Salut les amis, donc aujourd'hui, Inch'Allah, نشوفوا la deuxième partie de la série des vidéos ديال les amortissements, d'accord? Donc maintenant, début du calcul de l'amortissement. Moi, je fais des généralités sur les amortissements, et Inch'Allah, نشوفوا كيفاش كنبداو ولا كيفاش كتبدا l'entreprise le calcul de l'amortissement ديالها, d'accord? Donc la première note là, نشوفوا il y a la durée de vie probable. Non, TN, la durée de vie probable. Donc, bien sûr, chaque immobilisation, qu'est-ce qu'on a la durée de vie, ça fait, ou bien le nombre d'exercices normal d'utilisation de l'immobilisation. Ça veut dire, par exemple, quand je suis un matériel de transport, la durée de vie d'ILO, 5 ans. D'accord? Quand j'ai une machine, ou un matériel informatique, ou un mobilier de bureau, la durée de vie d'ILO, 4 ans. D'accord? Donc, il y a la durée de vie, d'accord? Donc, on a N, la lettre grande N, d'accord? Donc, la durée de vie, c'est le nombre d'utilisations normales, le nombre d'exercices d'utilisation normale de l'immobilisation. Ça fait donc la durée de vie probable. C'est bon? Donc, deuxième note, on dit le taux d'amortissement. Le taux d'amortissement, ou la lettre T, d'accord? Donc, on dit le taux d'amortissement, je sais le taux d'amortissement, ce sont des règles les à la fin. T égale 100 sur N. Ça va? N, il y a la durée de vie. Donc, on dit que le matériel de transport, comme si on cherche la durée de vie, qu'est-ce qu'on a bien sûr, le taux de l'amortissement, on dit 100 sur N. 100 sur N égale 20. Ça fait %. D'accord? Et c'est un pourcentage. D'accord? Donc, le taux d'amortissement égale 100 sur N. N, ou le nombre des années. Nombre des années. D'accord? Oui. Nombre des années. C'est bon? Ou bien, le taux le taux égale 1200 sur le nombre de mois. Donc, nous M. نفس العلاقة. هذه كنضربها في 12. فهمتي؟ هذه كنحولها للشهور. داكوغ؟ يمكن لي نخدم 100 sur N. N le nombre des années. Ou bien يمكن لي نحسب 1200 sur M. في les années كنضربهم les mois. D'accord? Donc le taux كيتحسب بجوج ديال الطرق اللي شفنا. D'accord? Donc le taux d'amortissement كنوصلوا بتي صغيرة. Donc عندي ثلاثة annuité d'amortissement. A كنوصلها بأ صغيرة أولا كتسمى la dotation. لا جوج ديال التسميات. L'annuité d'amortissement ou bien la dotation. D'accord? Donc l'annuité d'amortissement ou bien la dotation égale. Maintenant, annuité égale dotation égale la valeur d'entrée fois T sur 100 fois N sur 12. Alors, zoom à مزيان باش نعرفوا chaque élément من هذا. نبداو بهذه la valeur d'entrée. Donc, شنو هي la valeur d'entrée? Donc, la valeur d'entrée est le prix d'acquisition de l'immobilisation. Par exemple, خديت واحد matériel de transport ولا واحد mobilier de bureau ولا واحد matériel informatique, بشحال شريتو؟ La valeur d'acquisition ديالو, ça fait le prix d'achat ديالو, d'accord? Le prix d'achat qui تسمى la valeur d'entrée. Donc, ce sont des montants qui كيكونوا معطيين. Donc, باش نحسب la dotation ولا باش نحسب ديك la dépréciation annuelle ولا باش نحسب l'annuité, كنطبق هذا العلاقة. A ou bien la dotation annuité ou bien la dotation égale la valeur d'entrée, le prix d'acquisition, le prix d'achat, fois le taux des calculs, ça fait fois le taux sur 100 fois N sur 12. Je n'ai N. N هو le nombre de mois d'utilisation de l'annuité. L'annuité. Puisque l'annuité, ça veut dire qu'il نشوف le nombre de mois اللي خدمت به في ديك l'immobilisation في ديك العام، في عام واحد، صافي؟ دونك اوتوماتيكمون العام شحال فيه من شهر؟ فيه 12. دونك هاد l'annuité هادي ما يمكنلهاش تكون كبيرة من 12. دونك N صافي خاصها تكون supérieure ou égale à 12. صافي؟ دونك باش نحسب l'annuité d'amortissement كنطبق هاد العلاقة VE fois T sur 100 le taux اللي كنكون ديجا حسبت fois N sur 12 le nombre de mois d'utilisation ديال ديك l'immobilisation ديك l'année اللي طلبوا مني انني نحسب فيها l'annuité. D'accord? VE fois T sur 100 fois N sur 12 avec un N هادي inférieur ou égal à 12. C'est bon? Donc il y a l'annuité d'amortissement. D'accord? Nous avons la règle numéro 3. Cumul d'amortissement. Je n'ai pas le cumul d'amortissement. Enfin, je sais pas, le cumul d'amortissement, ça veut dire bzaf ديال les annuités.
l'annuité de l'année, ou l'annuité de l'année, l'annuité de l'année, ce qui appelle un cumul d'amortissement, ou bien le cumul d'amortissement. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que le cumul d'amortissement fait une des annuités. Ça fait un ensemble, la sommation des annuités, ça fait le cumul d'amortissement. Qui est بنفس العلاقة. Ça fait هو CA égale VE fois T sur 100 fois N sur 12. ولكن فين كاين الاختلاف؟ يعني même règle هنايا، الاختلاف كاين في هاد N، داكور؟ هاد N هذا شنو؟ في l'annuité inférieur ou égal à 12 لأنني كنحسب لا ديبريسياسيون غير في عام واحد، والعام ما يكونوش يفوت 12 شهر، داكور؟ مي هنايا كنحسب لا ديبريسياسيون من نهار شريت داك ليموبيليزاسيون حتى لفين عطاوني نحسب الكيوبيل. دونك هاد الان هادي يمكن لها تكون انها فايته 12. صافي هاد الان هادي هي لا سوماسيون ou bien l'ensemble des mois, d'accord, depuis le début حتى فين طالبين مني نحسب الكيوبيل، داكور. دونك هاد الان هادي يمكن لها تكون supérieur ولا inférieur ou égal à 12، داكور. دونك الان في الكيوبيل يمكن لها تكون 12 alors que الان في الكيوبيل في l'annuité ما كيمكنلهاش تفوت 12، داكور. لان هنا كنحسب لا ديبريسياسيون انيويل في عام alors que هنا كنحسب لا ديبريسياسيون من نهار ديت ليوتيليزاسيون ديال الماتيريال حتى نهار فين طالبين مني نحسب الكيوبيل d'amortissement. دونك هذا هو الفرق بين الكيوبيل اي لانيويتي. جيسبر يكون واضح، داكور. دونك عندي اخر نقطه اللي هي لا فالور نيت d'amortissement، لا في ان ا، لا فالور نيت d'amortissement. فين سميتو لا فالور نيت d'amortissement، ça veut dire la valeur ديال داك l'immobilisation، داكور، نيت de l'amortissement. نحيد منها دوك les annuités ou bien دوك les amortissements اللي دازو، داكور. دونك لا فالور نيت d'amortissement قيمه النت ديالو في داك لاني فين طلبوا مني الفي ان، كنرمزوها بالفي ان. الوغ عندها حتى هي علاقه خصني نعرفها. لا فالور نيت d'amortissement égale la valeur d'entrée اللي شرحناها ديجا هي البري داكوزيسيون باش تدخل ديك ليموبيليزاسيون عندي موان لو كومول d'amortissement اللي هو اللي عاد شرحنا دابا اللي كيتحسب بهاد العلاقه، داكور. دونك لا فالور نيت d'amortissement égale VE صافي موان الكومول d'amortissement، داكور. دونك كيما قلنا راه باينه نت كنشد لا فالور دونطري كنقسم منها دوك لي ديبريسياسيون اللي دازو، دوك لي زانويتي لونسومبل لي زانويتي اللي دازو باش كتعطيني لو نت لا فالور نت ديال داك ليموبيليزاسيون ديالي. دونك هادو لي ريغل اللي خصني نكون عارف باش نبدا لو كالكول d'amortissement ديالي. جيسبر كو هادشي يكون واضح اي على لا بروجين فيديو ان شاء الله. اديو.